Saya kalau marah, batuk saya ini bisa keluar duit. Kamu tahu? Saya kalau marah, mata saya Keluar, bisa, keluar lihat, apa, Pak? lihat. Melotot doang keluar duit, Pak. Bapak orang kaya, kayaknya belum beres. Bapak deh. Nah, ini ambil semua uang. Lihat. Nggak pantas. Ambil uang itu semua. Dan jangan pernah kamu jualan bunga lagi di tempat saya. Kamu, saya pecat.